lebitso la ka ke Mothobi Vincent Nkadime Mothobi ha eso ke hamma mathemane hodima sehlaba ke seosi ke tsamaya le ntate kopano moile ke mona e mong wa ditho tsa rona tsa mokgatlo wa banna le basadi ba kileng ba ditsing tsa tlhabollo ya tlileng kwano se ya le moyeng a tlisitse mpho ya mokotla o motle o wa o etseditseng setloholo mona ile mpho le ha o le jwalo tjhe ke bone setloholo mo file bohashanyana empa he ka le teng o e kgolo ke go bontsha hore banna bana ba ha bona ba tswang ka ditsin tsa tlhabollo ba ka etsa mesebetsi e metle e ka ba thusang hore ba se ba iphumana ba wetse ditlolong tsa molao tse ileng tsa qetetse di ba isitse setsing seno e nngwe e kgolo eo re eng re lakatse go e bontsha ke hore ha se bolela hore motho ha ile ya wela ya ba o etsa phoso ba tsitseng sa tlhabollo o tlameha jwale ba sa phela ka diphoso tsohle kwa bohlokwa go fela motho a mohele go kentse phoso jwale a itekole a itlhahlobe a itlhotlhore a eme a tatamale hore a etse ditaba tse ntle tseo di ka tshagatlisa setjhaba mme setjhaba sa bona hore motho ena hlile ona entse phoso wa moetse jwale setjhaba le sona se mo thuse ka mokgwa o tshwanang ona o ntate Setloholo o entseng o entse ntho e ka e bitsang ke rata wa heno hobane o tsibile bathata motho ena go tswa ditlamong ha ana letho mme taba ena fela ya hore o entse mokotla ya ba hore tshwara bohashana ke bona o tla tseba go iketsa thepa ye nngwe e tla mo thusa go tswela pele bophelo mme a tle go taba ena ha e ba e ka ya tle mme ba setjhaba sa Basotho se ka tseba go bona botle bo tjena sa fana ka tshetso re ka tseba go bona monenwa a bophelo ba hae bo fetoile haholo bo ntlafetse a bile a tseba go thusa ba bang ka botsebi bona ba tla ka bo fumane mo a ileng a ba teng ke a leboha ke hore a ke a o rokele he mogana kopana a go gokele thepena hao o eme pela motšhini ona o ntate Lebitsa o phamise lentswe monna o bua holo wa tse wana o no bua le makana ka mano no bua ke sa ne ke bua holo o phamise lentswe jalo ka nnete mokotlana ona na ke ntse ke boetse ke leboha hape ka motšhini ke la ka thuswa ka ona mme ne ntse ke tlile hana phamise lentswe phamisa ne ntse ke tlile hana kwano lapeng kwano tsala tso ke tlotla ke kopa thuso ka motšhini mme ka nnete ntse ke leboha letsatsing lena mokotlana kona ko entse o motle ke la ka hlaka imamella ona ko etsa wa mohlophisi mo mme ka nnete ke a leboha tloa mono se nka kena ditabeng tsa batho ba le ba ntse ba le ka ditlamong hore ba tjintjhe ba fetowe ha ba tswa ka mono ba se ba khutlela diphosong tse ba di entseng motho ha na le mathata a kope mme o tla thusa ka ntle e golo ke hore motho o na le matso a hae o na le kelello a hae gore ke ntho e fosaetseng hore motho ya na le mahlo a bonang ditsebe tse utlwang molomo o tsebang ho bua le matsoho le maoto ebe o ntsa phela ka hore nna re ke kopa sheleng ke kopa eng a ba qetelle a senyeditse batho a kere molwana a sebedisa bona matsoho ana ha ya se matsoho a sebedisa kelello ona nna taba ka ke hore ke a leboha he morena ke a leboha monna o ha ke molaleng mona monna o ha ka bokotla motho ke a leboha he banna ebile o na le mokgwa o kgutsufatsa ka bona a bona mona ke a eketsang wa bona ba nkgaletse mona ke wala ntse wa kenya dintho tsa ntate Lebitsa botle ba ona ha o le tjena ke hore ya pele fela go tla ntumella ya pele ntate Lebitsa go tla ntumella hore ke kenya bebele bona ntata ba pele fela fela tse di ga di tsalla ke kenye lentswe la modimo ka mona mme ke le buile haholo ka nnete moneno ha e so re tla mo hona tjena nna ntho e seng go tshepisa yona he moreso ke hore ha o tswa ka mona o tla fumana nomoro ya mo Africa Mobile a kere yona e le hore e tle ga ba mpotsa hore na o fumane ha kae ke be se ke ba fa nomoro ena o bana o sena nomoro eno ya mo Africa Mobile ho tla ba thata hore re bolele no ba ntse ba mpotsa he o kae motho eno Hatch o dula ditupu ya mabote mona tsa mo ya ditupu empa jwale ha o tla bona nomoro eno re tla be se re fana ka nomoro ya hae
ntate Lebitsa eya ntate ka ne re a leboa re se ke ga ja lenaneo la motho ena o feta mona ntate ga le buile haholo ka nnete. ha di baje Ha di baje.